potengeratu ni mmene kunja ukuyendera makamakatu za nyengo zimenezo. Ambiri tikutsatira bwino kuti abale ndi alongo ena akhuzidwa ndi vuto limene la namondwe, ena akupeza zoti aluza miyoyo, ena apeza zoti katundu wawo wonongeka, ena nyumba ndithu zakokoloka kapena zagwa chifukwa cha mphepo komanso mvula imene ikumabwera chifukwa cha nyengo imeneyi. Posachedwapa tinaonanso mmene zinakhalira kunkhota uku, kumene ena analuza miyoyo, ena ndithu katundu wawo anapita kumeneko chifukwa cha namondwe ameneyi. Komatu nkhani imeneyi sinasiye malo, madera ambiri ndithu akhuzidwa ndi nkhani imeneyi, kuphatikizapo ku Mtandire Ntsiriza constituency. Paja constituency imeneyi ili chakulilongwe uku, kumeneno phungu wa nyumba ya malamulo ndi a Alfred Gangata amenenso ndi Minister of Natural Resources. Ndipo tengera ndi malipoti mene akufotokozera akunena zona kuti kudera limeneli kunavumba mvula yamphamvu kwambiri komanso ya mphepo imene inapangisa zona kuti nyumba kumeneko zigwe komanso katundu wa anthu ena akokoloke ndi kuonongeka chifukwa cha madzi komanso mvula imeneyi. Ndeno potengera ndi malipoti amene amabwera amadzafotokoza kunena kuti kumeneko anthu oposera 5 ndi amene ataya miyoyo, ngakhale kuti a Dodoma sanabwere kuzatsimikiza za anthu amene amwalira chifukwa cha mvula imeneyi. Komano malipoti amene anali otsimikizika ndi ofotokoza kuti manyumba oposera 150 ndi amene aonongeka chifukwa cha mvula imeneyi. Ndi zimenezi zinapangisa zona kuti phungu wa dera limeneli amaite kuti ndi a Alfred Gangata lerono apita ku constituency imeneyi kukazungulira, akuyendera ndithu anthu amene akhuzidwa ndi mvula imeneyi, nyumba zimene zagwa komanso katundu amene waonongedwa kumeneko ndi mvula imeneyi. Ndenotu phungu ameneyi kumeneko akupereka chakudya komanso zinthu zofunikira kwa anthu amene akhuzidwa ndi vuto limeneli. Kuphatikizatu pamenepo phungu ameneyi anapeza zonena kuti anatumiza galimoto dzulo. Galimoto imeneyo inatenga simenti, ndi simenti amakapereka kwa anthu amene akhuzidwa, amene nyumba zawo zaonongeka chifukwa cha mvula imeneyi. Zimene ndithu ndi zinthu zofunikira kwambiri phungu wa nyumba ya malamulo azifikira ku constituency kumene anasankhidwa, osangoti phungu akasankhidwa kuyiwalira zoti kumeneko kuli mavuto kaya anthu akutani kumangowasiya kuti zawo zimenezo, mola anasankhidwa kukhala phungu wa nyumba ya malamulo. Tikambatuza amenewa a Minister Alfred Gangata amaoneka kuti amakukonda kwambiri ku constituency kwawo, chifukwa tikakumbukiranso mbuyomu asanasankhidwe kukhala phungu kumeneko ndi zambiri tu zimene amachitira ku constituency kumeneko. Tikakumbukira bwinobwino paja anachita kutsegula ndithu chipatala chonena kuti anthu azilandira service kumeneko ya zaumoyo, ndi ankachita kunena zona kuti ngakhale atakhala kuti sanapambane kukhala phungu wa nyumba ya malamulo kumeneko, komano service imene anayambayo ayipitiriza kuthandizatu anthu aku constituency imeneyi. Zimenetu ndizosowa kwambiri potengera ndi imene anthu amachitira, makamaka anthu amene amapikisana pa udindo umene wa phungu wa nyumba ya malamulo. Akapeza zoti aluza ngati amachitira service ku constituency, amapeza kuti service imene amayipanga abandon. Apapa sitingayankhule kuti service imene akuchita padakali panopa akuchita chifukwa kuti ndi anduna kapena kuti ali connected kuboma, komano potengera ndi mbiri yawo amaoneka kuti amakonda constituency yakwawo kumeneko ku Mtandire Ntsiriza. Pakati paso tinaona kuti phungu wa ku Kasungu municipality amene watu ndi Anoyo Nkubwi kudachitikanso zinthu zofanana ndi zomwezi, makamaka chamu January kandi pa 3 kandi pa 4 January chaka chino cha 2026. Iwo atu anakayenderanso ku constituency imeneyi posatira kuti kuna zaonongeka nyumba za anthu ochuluka kumeneko. Mabanja ambiri anakhuzidwa ndi vuto limeneli kumeneko. Iwo ankafotokoza kunena kuti council ikuyenera zoti izikhala ndi thumba la ndalama limene la emergency, kuti kukachitika zinthu ngati zimenezi anthu amenewo azitha kufikiridwa ndi kuthandizidwa. Koma paja zikatero ndi kuti anthu ambiri a Dodoma ndi ameneno amakhala pa ground kuthamangathamanga kuonesesa kuti anthu amenewo afikiridwa alandira thandizo loyenereka. Nkutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tinena zona kuti anduna a Natural Resources a Alfred Gangata amenenso ndi phungu wa dera la Mtandire Ntsiriza lero linde kuti ali ku constituency kwawo kuzungulira kumeneko kuyenderatu anthu amene akhuzidwa ndi mvula komanso mphepo imene yaononga nyumba zawo komanso katundu wa anthu amenewa. Kwinaku ndeto akuapasa zinthu zina zofunikira pa miyoyo. Ngati maganizo amenewo alipo mutha kufotokoza comment section, koma molemekeza maganizo anzathu. Sewole panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Mara News 8 ndi chingoti nkhani zambiri zamachitika ndi kuti zitha kutifikira mosavuta.